Mata upu e tolu se fulufitu, o le whaalinga o iwi mamango. Wailunga ia te a ule a au Yehova, na ia ave ina atua u ile anganga o Yehova, mana tu ina au ile whanua launga tasi ua tumu iwi. Wa ia taita ina ane ai au, ia whata milo milo ai lava, whauta foi. Wa matua antele lava ile fonga ele, whauta foi. Wa matua mamango lava. Ona whai maile o ia te au. Le atali ie o le tangata. E mawhai ea ona toe ola o ia iwi. Ona utali atu wailea. Le ali ie Yehovae. Ua e si la fia lava oe. Ona whetalai mai aile o ia te au. Ia eva valo atu ina iwi. Mawhai atu iai. Iwi mamangoe. Whaalongolongo ba ie le afionga Yehova. Ua whapeo na whetalai mai o le ali o Yehova ina iwi. Whauta, o te whaulu ane le mana vai to tonu ia te outou. Ona outou o lai lea. O te avane fo iwa ia te outou. Ma o whatupu ina e a ano ia te outou. Ma ufiufi ia te outou i pau. O te tu ina atu fo ile mana vai to tonu ia te outou. E ola fo i outou. Ona outou i lo ai lea. O a ulavo Yehova. Ona ova valo atu aile e pei ona poloa i na wau. Ua ova valo atu. Ai ngase se. Fauta foi. O le ngau yoi ona feso o taile o iwi. O le iwi ilo na iwi. Ua ova ai atu. Fauta. Ua tupu a e ua maa ano ia te ilatou. Ua ufitia foi ilatou i pau. A ua lea i se mana vai to tonu ia te ilatou. Ona whetalai mai lea o ia te au. Wawalo atu ia i le mana vale atali ia o le tangata. Ina wawalo atu ia. Ma e whape atu i le mana va. O lo whape ona whetalai mai o le ali o Yehova. Mana vai. Ina sawia mai matamatangi e wha. Ma ia mana va atu ia tangata fasia. Ia lato wolai. Ona o wawalo atu le pe ona poloa i na wau. Ona uluane leo le mana vai to tonu ia te ilatou. Ona lato wola i lea, matutu i lunga i o lato vai. O le itu taua e matua tele lava. Ona whetalai mai lea o ia te au. Le atali ia o le tangata. O ia iwi o le ainga uma ia o Israelu. Fauta, wa lato fai mai. Ua mamango o mato iwi. Ua whao matia lo mato wha moe moe. Ua whano lava i matou. O le mele ia eva valo atu ai. Ia whape atu ia te ilatou. Ua whapeo na whetalai mai o le ali o Yehova. Whauta, lo unu ue. O te langa ina o outou tu unga mau. O te avae outou, ai o outou tu unga mau. Ma au mai outou le lau ile ele o Israelu. Lo unu ue. Tau te iloa, o au lava o Yehova. Pea o langa ina o outou tu unga mau. Ma avae outou wai o outou tu unga mau. O te tu ina atu fo ilo wanganga i to tonu ia te outou. E o lai fo i outou. O te whaanofo file muina fo i outou ilo outou lava lau ile ele. O na outou ilo ai lea, o au lava o Yehova. Wa o whai atu ai. O te whaia foi, o lo o whetalai mai a Yehova. Ua o mai fo i le afionga Yehova ia te a ua whaape mai. O oe nā fo i le atali o le tangata. Ia e avane se la au tasi, matusi ai. Mo yuta, ma le whanaunga Israelu. O e au ia te ia. Ile e avane fo i se tasi la au. Matusi ai. Mo Josefa. O le la aua e Faraima. A tomale a inga umo Israelu. O e au ia te ia. Ia e whaopopoina le tasi ia whaima la au e tasi mo oe. Ona avele o ila ua mala au e tasi lo lima. A whaimai fo i tangata o lo nuu ia te oe e whapea mai. E te le whaali mai ia te imatou le winga o ia mea. Ia e whai atu ia te ilatou. O lo whapea ona whetalai mai o le ali o Yehova. Whauta. O te avele la au o Josefa. O le ua ile lima o e Faraima. Mai tu a inga o Israelu e au ia te ia.
ma outu ina i lantou e whaatasi mai ia. E whaatasi lava ma le la awa iuta. E avea foi i lantou ma la awa tasi. E fai foi ma la awa tasi lo ulima. O la au foi e te tusi ai. E iai ia i lo ulima i o lantou luma. I e fai atu foi ia te i lantou. O lo whapeo na whetalai mai o le ali o Jehova. Whauta. O te ave ina antu le whanau ngā Israelu ai nu ese. Wa lantou wo iai. Ma o whaapotopoto ina mai i lantou ai le aitu ma le aitu. Ma o au maia i lantou lo lantou lava lau ele ele. O te whaia foi i lantou manu e tasi i le lau ele ele i maunga o Israelu. O le tupu foi e tasi e whai matupu i ante i lantou uma. E le toe avea i lantou manu e lua. E le toe vai lua ina lava i lantou e whai mamalo e lua. E le toe leanga lava i lantou i ante i lantou tupua. Po a lantou mea i inosia. Po se tasi o lantou solitu la fonu. Ai au te whaola ina i lantou ai mea uma lantou te nonofo ai. Wa lantou whai ai leanga sala. O te whaamama ina fo i lantou. E whai i lantou mo unuu. E whai fo i au mo lantou watua. O la au na fo i o tāvita e whai o ia matupu i ante i lantou. E tasi fo i le leo mamo i ante i lantou uma. E sāwa vali fo i lantou i au wha masinonga. Ma tausi i au tu la fono, ma lantou whaia. Lantou teno nofo fo i le nuuna o foa i ina ia kopo la au auna. Sa maua i o tauta ma. Lantou te mawai. O i lantou, ma lantou whanau. Ma le whanau a lantou whanau. E o i le whaavavau. E whai fo i la au no tā vita mo lantou wali isili e whaavavau. O te o sia fo i ma i lantou le whengainga e manui ai. E whai fo i ma whengainga ia te i lantou. E whaavavau. O te whanofo mauina i lantou, ma whaatoa tele ina i lantou. O te tō fo i lo malu ia te i lantou e whaavavau. E iai fo i lo whale ia te i lantou. E whai fo i au mo lantou watua. E whai fo i lantou mo unuu. E ilo ai fo i enu ese, o au lava o Jehova, o le whaapa ia ina Israelu. Pe ai lo malu i to tonu i ante i lantou e whaavavau.